From its humble beginnings sa hapagkainan ng mga Pilipino noong ika-16 na siglo to 21st century international tables, adobo, the most famous and the country's national dish, speaks of our culture, the sour and the salty, the sweetness and spice, mixed with the richness of tender chunks of pork or chicken, sometimes both together. Provinces cross continents to inspire chefs and delight peoples across the seas. Traditionally cooked in clay pots, the Spanish gave the name adobo to the dish, from adobar, which means marinate. It is an indigenous cooking method that uses vinegar and Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipinas. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Good morning, Eastern Visayas. Oras sa Radyo Pilipinas, sa Radyo Publiko, 3 minutos gikan sa alas 8 sa buntag. Good morning, Eastern Visayas. Maupay nga aga. Good morning. Maayong buntag. Maupay nga aga. Good morning, Eastern Visayas. Yes, maayong buntag. Good morning, Eastern Visayas. Yes, maupay nga aga. Adlaw nga Miyerkules, mga higala. Ikapito nga adlaw sa tuig 2026. Kumusta man ang inyo nga kabuntagon? Yes, so hopefully, maayo sa inyong pagmata karong buntaga. Of course, good morning ta sa mga naka-tune in na sa ato nga programa karong buntaga. And of course, nakatutok sa ato nga Facebook live stream. Good morning and welcome sa ato nga tulumanon, ang Good Morning Eastern Visayas. Yes, sa ngalan sa ato nga station manager, Sir Dindo Alaras, kini inyong alagad sa kahanginan, Dalia Orit Atwil. And kauban nato sa master control, sa pikas lawak, Kuya Rito Cabales. Good morning, dai punta sa ato nga mga Sogod National High School interns sa ilaha nga first day karong buntaga. Good luck sa inyo nga pagpangita og balita. Of course, good morning ta nila ni Jeram Shervo, kang Dave Sescon, kang Ross Brent Tibon. Bongga man sila mga pangalan, oy. So, good morning ta kang Marjorie Castillo, o kang Lovely Tibon, Wendelin Remedio. Og of course, sa mga nagpaminaw karong buntaga, good morning. Pay Lilo Javier diha sa Compton, California. Yes, atong panginanohon ang update sa atong kinatibuk-ang hulagway sa Eastern Visayas. Of course, kauban nato ang ato nga mga sister station sa Radyo Pilipinas Borongan. Oh, we have Ate Daisy Lalosa Bilizar. Bongga kaayo ang outfit ni Ate Daisy, oh. Like kaayo nako ang imong outfit, Ate Daisy. Also, naa pod sa pikas lawak sa DYOG maghatod sa mga nag-unang balita sa Calbayog. We have ato nga ASM, Sir Jean Navilon. Good morning, sir. And of course, ang ato nga ever active sa PIA Northern Samar. Sa kanunay, wa gyud ni siya absent. As much as possible, sige gyud ka present ni si Ma'am Eileen. Appreciate gyud nato ang presensya ni Ma'am Eileen. Good morning, Ma'am Eileen Diaz, sa PIA Northern Samar. And sa ato nga mga kauban, no, sa Philippine Information Agency, headed by Sir Ryan Arinto. Ano, aning puntuha kita sa mga nag-una nga update nga sa Borongan City. So, panginanohon ang panahon ug mga nag-una nga balita pinaagi ni Ate Daisy Lalosa Bilizar. Yes, Ate Daisy, good morning. Good morning, Eastern Visayas. Miss Dalia, magandang morning and Happy New Year. Good to see you again. Happy New Year, ma'am. And yes, ngan bug-os nga pwersa hiton Radyo Pilipinas sugod Southern Leyte. Happy New Year. And of course, Miss Eileen, Philippine Information Agency, Northern Samar, magandang morning and Happy New Year gihapon. And ASM Jean Vilon, hiton Radyo Pilipinas Calbayog. So, tikang didi ha siyudad hiton Borongan, Radyo Pilipinas, ini Daisy Lalosa Bilizar, ikakaupod niyo. Siyempre, ha ilarom hiton supervision hit amon station manager, Ate Rosa Rivera Abunda. Kompletos rekados kami didi hiton production team para makapaahat hin mga balita, impormasyon. Ha technical, adi hira Chief Tech Joey ngan ni Engineer RV de Dios. Ngan bueno, ha pagtagapanahon, sitwasyon anay kami didi ha siyudad hiton Borongan, at last, sinirak ni Mister Sun. And is promising for a bright new day, ano? Parang magigin maupay iton amon panahon yana nga adlaw pagkatapos hin pira ka adlaw nga mauran, dara naman hadton shear line, ano? Pero Ate Daisy, may mga pag-uwan ba, ay, may mga pagbaha ba diha sa inyong station, Ate Daisy? So far, waray. Okay. Oo, waray. Didi la hiton northern part hiton probinsya. Bakit Northern Samar, Miss Eileen? Aada pa ba iton shear line nga dayana? Naruruyag gud didi ha Catarman, ha norte, iton nga shear line. Diri na gud iton shear line, sure line na gud siya. Sure na uran, ano, sure na uran. Okay, basta kami, yana la hiya sumirak hin bagat maupay, tapos gutiay na la iton amon mga pagdampog. So we're hoping nga magkakamay-ada talaga kami hin maupay nga panahon yana nga usa ka adlaw. Pero siring pa, no, diri la magkumpiyansa kay may-ada man la gihap mga dampog, magdara la gihapon hiton payong. Pero adton mga nanlaba, sigurado yana nga manmamara. Alright, so ha pagtagakuryente naman namon, oh, bad news, ha. Nag-uminto yung taripa han amon kuryente didi, 35 cents. An kanan December pa ini hiya, pero amon babayaran kay nagkakaabot na yana iton amon mga power bill, no? So, 35 cents per kilowatt hour adton igin-uminto hiton taripa hit kuryente, sumala pa hiton Eastern Samar Electric Cooperative. Nag-uminto daw yung generation charge, ta kay pass-on charge man iton, ano, ngada hiton mga member consumer owners. Iton aton na la, kay diri man kita sigurado kon ti-uminto o di ngani in mababa iton taripa, tipid na lang talaga, no? Labi na yana nga kailangan naton magtipid kay Enero na siguro naubos na an aton mga natirok dida han December, ano? Dida hiton aton Christmas celebration, pagtapon naman han New Year. So, pagtagakuryente la gihapon, may-ada liwat nakasked nga power interruption, emergency power interruption, yana nga adlaw Wednesday, January 7, alas 9 hit aga ngada hiton ka alas 5 ha kulop. Affected areas, Barangay Binalay, General MacArthur, ngada hiton parts hiton Barangay 4, Hernani, kay magkakamay-ada hin vegetation, line clearing. Pero nasiring didi, ano, iton poblasyon hiton Hernani, ngadto Barangay Cansilides, ma-interrupt la hira hin usa ka oras ngan 30 minutos. Alas 6 ngada, okay, about 1 hour or 30 minutes. Han kanina han alas 6 ngada alas 7 han aga para hiton load transfer. Okay, kay makuha na la han kuryente didi ha Cabong substation, and another 30 minutes, unina naman hiton alas 4 ngada hiton alas 5 ha kulop pag-normalize hiton kuryente. So, asya ini adton scheduled power interruption for today, tikang naman ha Eastern Samar Electric Cooperative Advisory. And ha pagtagatubig naman namon, at last, clear na gihapon adton tubig nga nadaloy didi haton amon mga gripo kay han hadi, baga hit diri hiya maupay, ano, nga de-color hiya, no? So, kay mauran, ano, nagresulta naman daman nga nagin turbid an amon tubig didi haton amon mga gripo. Pero yana nga adlaw, so far, malinis na hiya, clear na, siguro mas pwede na ipanhugas, no? Ngan sugad man ipanlaba, tikang hiton aton Borongan Water District. Ha peace and order situation hiton probinsya hiton Eastern Samar, generally peaceful. Ugaring la kakulop nga adlaw, may-ada diri maupay nga hitabo kay usa nga dati nga pulis ngan yana barangay kapitan hin usa nga barangay didto naman ha bungto han Oras amo in ginpatay, no, pinaagi hin pagbun-a. So, namatay hiya. Pero the good thing, at least, dara kay on time an reporting ngada haton mga awtoridad, nalanat yung suspect. So, arestado. So, kuan ha baga, kuan ini hiya, baga dako ini hiya nga balita kay ano, ini nga biktima, yun nga, dati nga pulis, na-assign hin magkaiba-iba nga istasyon didi naman ha probinsya hiton Eastern Samar, and dati liwat, anak daman ini hiya hin dati nga mayor didto naman hiton amon bungto ha Oras. No? Mao ba ni sa Tigib, Ate Days? Iya, Barangay Tigib, Oras. Kuan ito niya, kilala talaga ito nira nga pamilya, no? Kilala ito nira nga pamilya, dara kay an iya papa amo in nagin kuan namon, nagin mayor dida han panahon nga elementary pa ako. Oo, pero yun, mabuutan naman kunta ini hiya nga klase hin tawo, pero may-ada hito nira na nagkadelito ba, no? Nagkadelito nga iginkaso adto nga suspect. So, pakagawas, bumulos. Ano, ganon hiya, asya nga brutal adton klase hin pagpatay. Ano, kay imagine, nag-try pa hin pagpalagyo, pero ginlanat pa hiya. No, kay, oo, nakamotor kaya, nakamotor, oo, nakamotor, gintapo nga iton mga sorpresa nga pag-atake. Kay siring ngani daman didi han amon mga pulis, dapat kuno kinuan na la at hiya ba iton mga linigis, di ba? Para diri, oo, para sayon. Diri talaga, oo, para diri hiya na, ano, para diri hiya na, kun habaga matutumba man adto nga suspect, kun ginligis na la tibuay, kay nakamotor man adton biktima, no? Pero, yun talaga, adto nahitabo, dara kay sorpresa man, ano, nga pag-atake. And mind you, harani na han ira balay, no? Adto na biktima, han mahitabo adto na nasabi nga krimen. So, asya ito na adto nakabulabog ha amon didi nga balita han kakulop nga adlaw. Pero ha kabug-osan, generally peaceful iton sitwasyon didi ha probinsya iton Eastern Samar. Nga hin, yun, aton iginpapasalamat na la daman haton mga awtoridad kasi on time adton kuan, adton pag-report nga nalanat talaga nakadto na hin bukid adton suspitsado, nagtatago. Pero nakuha la gihapon han mga awtoridad. So, bueno, para naman han headlines iton mga balita nahikay namon didi ha Radyo Pilipinas Borongan para yana nga adlaw, January 7, 2026, syahan hadton amon notisya. Sobra 22,000 nga pamilya o 74,000 ka tawo apektado han shear line didi ha Eastern Samar, sumala pa han PDRRMO. Pinakasyahan nga 2026 Liga ng mga Barangay meeting gindumara ha syahan nga higayon ha bag-o nga Liga Hall Building. Pag-alutaga hin pondo para ha voluntary membership ha Pag-IBIG pagbubuhaton nga geological ngan archaeological site assessment upod han gintagad han Liga. Samtang taripa han kuryente para han bulan han Disyembre naghitaas sumala pa han Eastern Samar Electric Cooperative. Tikang naman ha DAR nga balita, 600 ka hektarya hin tuna ha Barangay Cadian, Oras, gindibider han DAR para ha mga parag-uma. Ngan barangay chairman ha Oras, patay han pamuno, suspek nadakop han mga pulis. So, Miss Dahlia, Miss Eileen, and Jean, an detalye hiton mga balita ipapadangat namon ha second round ha Taramdan Good Morning Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Yes, thank you so much sa update, Ate Daisy. Man itong mga kauban diha sa DYES sa Radyo Pilipinas sa Borongan. Yes, bueno, biyahe kita ngadto sa Calbayog City. Kung panginanuhon ang update kahimtang sa panahon. Ingon man ang mga nag-una nga balita ngadtong dapita. Yes, sana sa atong mga makauban, ang atong acting station manager diha sa RP Calbayog, we have Sir Jean Navilon. Yes, Sir Jean, good morning and Happy New Year. Good morning, Eastern Visayas. Yes, maadyong buntag. Good morning kanimo, kauban Dahlia. Happy New Year, Happy Three Kings sa tanan nga bug-os nga pwersa sa DYSL Radyo Pilipinas Sugod, sa pagpanguna ni SM Station Manager Dindo Alaras. Sugad man, good morning. Maupay nga aga sa naton mga kabugtoan nga mga taga Presidential Broadcast Service sa DYES Radyo Pilipinas, Borongan City. Happy New Year, Happy Three Kings sa imo, Daisy, ug kan SM Ruth Abunda, ug bug-os nga pwersa sa DYES. Sugad man kan Ma'am Eileen san aton ka-PCO dida sa PIA Northern Samar. Happy Three Kings, Ma'am Eileen. Kumusta na an pagtupo nimo sa bag-o nga tuig, 2026? Ngan didi sa siyudad san Calbayog, madurudampog an kalangitan. Kakulop, huna ko baga maundang na an pag-inuran kay maupay kakulop an sikat ni Sister Sun, ugaring la kay pagkakulop nagturutarahiti na liwat. Ngan may pagdurudampog yana nga adlaw. Ngan maupay na la kay waray na tarahiti didi sa amon sa siyudad san Calbayog. Sa peace and order situation, generally peaceful liwat didi sa siyudad san Calbayog. Pwera na la sadto nga mga danay haros kada semana na la nga mga panitabo nga disgrasya san kadalanan. Waray mga untoward incidents sa naglabay nga 24 oras. Ngan sa pagtaga tubig naman, mga kasangkayan, waray abiso an Calbayog Water san pag-undang san turo san mga gripo, duro-diritso, kakulop miskin may clogging. Sa watershed area, duro-diritso gihapon an daloy san tubig, miskin may anunsyo. From January 5 to 7, nga makaka-eksperyensya daw san diri makusog ngan o kawaray turo sa mga gripo, pero apisar sini nga anunsyo, Padayon man la gihapon. May mga turo man la gihapon an mga gripo. Pwera na la diri ungay sa iton mga tag-as nga mga lugar nga diri gud nakakasagka adton daloy san tubig. Sa pagtagakuryente, may pahibaro didi nga may-ada notice of emergency power interruption an SAMELCO 1. Yana nga Biyernes, Enero 9, 2026, tikang alas 9 san aga ngadto alas 5 san kulop. Apektado nga mga lugar, mao an Barangay Pilar, Dawo, Roxas 2, ngan Makatingog. Didto ini sa wala nga salog sa distrito san Oquendo. Tungod ini san pagliwan san ini nga tinatawag duha nga tikatumba na nga poste didto sa Barangay Pilar ug sugad man line clearing tikang sa Barangay Pilar ngadto sa Barangay Makatingog sa Oquendo Left River. So, yana nga Biyernes, Enero 9, tikang alas 9 san aga ngadto alas 5 san kulop, waray kamo kuryente dida sa wala nga salog san distrito san Oquendo. Mga apektado nga mga barangay, mao an Barangay Pilar, Bayo, Dawo, Roxas 2, ngan Makatingog. Ngan para naman sa mga headlines nga iglalabay niyan sa second half san Good Morning Eastern Visayas. Kadi an nga headliners naton, dako nga diskwento sa mga temprano nga magbabarayad san buhis sa Calbayog igpapatuman. Good morning, Eastern Visayas. Bag-o nga fire marshal sa Santa Margarita nagsaad nga papakusgon an public safety ngan kampanya kontra san sunog sa bungto. Sa naglabay nga tuig, naadi adton accomplishment report san Philippine National Police PRO 8. Iginlatag diin nakagdumara sa matotal nga 1,085 operations adton mga kapulisan nagresulta san kadakop san 1,310 nga mga suspitsado. Amo adto naton nga mga headlines, mga detalye katukiban, muron niyan sa second half san Good Morning Eastern Visayas, alas 8:22. Good morning, Eastern Visayas. Yes, thank you so much, Sir Jean Navilon, sa imuha nga mga updates diha sa Calbayog City. And good morning po ta sa imong mga kaubanan, especially sa technical department. Yes, of course. Biyahe po ta ngadto sa panorte. Oh, murag naka-experience gyud ni sila og mga pagbaha. Anyways, dili pa dayon nato, no, ihatag sa atong kauban. Uy, good morning dayon ta kang Ma'am Marife Edilio Galdo Iviota. Ug ingon man sa ato nga mga sharers. Oh, full force gyud ang Philippine Information Agency. Oh, sa pag-share sa ato nga program this morning. Thank you so much. Oh, nangunay pod si Sir Rian Arinto. Good morning, sir. Ano, update kita ngadto sa norte sa Samar. Mga updates sa mga nag-una nga balita. Yes, we have Ma'am Eileen Diaz. Yes, Ma'am Ai, good morning and Happy New Year diha kanimo. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas, Ma'am Daisy, Ma'am Dahlia, Sir Chin. Mauran-uran nga aga didi sa amon sa norte san Samar. Ano, Happy New Year gihapon. Bisan kita ginbaha-baha. Happy New Year. Dako pa gihapon naton paglaom sin maupay nga tuig 2026. Ngan sugad pa ni Ma'am Daisy kanina, ano, Ma'am Dahlia, mauran-uran, mabaha-baha kami didi. Until now, nauran la gihapon. Waray adlaw nga from sulod han Enero, ano, mauran talaga kami didi. So, an area namon didi nga ginbabaha adto sa area sa Catubig, Las Navas, adto man gud an pinakadako nga salog, river. So, pirmi sira. Catubig, taga diha si Sir Dindo. Yes, taga si Sir Dindo. Hi, Sir Dindo. Happy New Year. Bahaon talaga an lugar tungod siton nga dako nga salog, and the towns Las Navas and kuan, Catubig, ada gud along the river. So, kahapit gud. So, pag naghitaas an tubig, definitely apektado gud an duha nga bungto. Pero so far, wara man gud kita, mahi-report ko man niyan sa ako news, wara man gud danyos nga dako. An higara na kasi sira, mostly san mga balay didto, second floor, third floor. So, pag hitaas an tubig, automatic sira nga nakadto ha bawbaw. Nabakwit sa second floor. Yes, opo. Oo, an mga sarakyan, sasakay, dara na sa diversion from Catubig to Las Navas, may diversion nga hitaas an kalsada, ginsasakat ngadto nira an mga sarakyan. So, safe sira so far sa yana. And diri na kita ngayan Shareline or Shoreline na, no, easterlies an nakahatag sa amon didi uran. Adto na ngayan sa Southern Luzon an Shareline. So, hopefully, ano, before man kunta mag-end an bulan han January, maka-experience man kami sin adlaw, sirak san sudang. Okay. And para naman sa amon nga pagtagakuryente, waray man an NGCP announcement, ano, bangin buwas or Friday iton magawas nga mga announcement for power interruptions. Pero so far sa yana, waray man. Kamurayaw, mamingaw an norte. In fact, yana nga adlaw an PNP mayaon schedule sin pag, with the DSPH and DOH, may-ada sira sin pag-release san mga nakuha nira mga papurutkon or mga diri maupay nga nagresulta sin mga problema san New Year, pero mayaon coordination an PNP ngan si DOH pag-dispose, ano. So far, an amon didi kamutangan, economically, okay naman, iton la uga nga nadi-disrupt talaga an operation tungod san walang pasok. Siyempre, operate, pero an mga bangko, continue man an bisan mayon mga announcement for suspension of work, may padayon nag-opera, nag-on operation san mga banks namon didi. May-ada pa suspension hin klase dida, Ma'am Eileen? Monday lang, Monday lang. Monday, Monday lang, okay, oo, oo. Sa yana, waray na kay kahapon, an first day sa January, Tuesday, didi Tuesday na. Norte sa Samar. Tuesday flag raising. Tuesday flag raising. Oh, Tuesday an ASEAN, bago ASEAN outfit. Okay. Padayon man kita da sa maghihimo. So far, amo iton didi sa Norte sa Samar, sa ngaran, an amo naman headline for our news sa second part. Probinsya sa Norte san Samar nag-imponer sin amnestiya san kabaraydan san buwis san real property and the special levies on real property. Then, Provincial Disaster Risk Reduction Management Office nagpagawas san post-terminal report san tanan nga epekto nga apektado san shear line sa bug-os nga probinsya. Ngan diocesan shrine sa Nuestra Padre San Jesus Nazareno hugot nga nag-andam para sa traslasyon sa Biyernes nga adlaw, Enero 9. Sa ngaran san amon regional head, Sir Rian Ariento, ngan san aton mga kapartner sa KPCO, good morning, Eastern Visayas. Back to you, Ma'am Daisy. Good morning, Eastern Visayas. Yes, thank you so much, Ma'am Eileen Diaz, sa mga updates diha sa Northern Samar. Yes, however, diri ta sa update sa Saudi. Yes, so far, maayo ang ato nga panahon. Hingpit na nga nagpakita si Haring Adlaw in compare sa mga nilabay nga adlaw o kumpara sa niaging Lunes, bintaha gyud ang ato nga panahon. Although duna tay mga nakita nga panagdag-om, hopefully walay pag-utro gihapon sa panahon. O, but dili gihapon magkumpiyansa. O, sa ato nga mga motorista, O, nakita ra ba gyud sa datos, no, sa ato nga Department of Health nga ubay-ubay ang nabiktima niining disgrasya sa kadalanan kaysa sa disgrasya sa pabuto, no? So, buot pasabot nga ubay-ubay sa ato nga mga kaigsuonan ang nalambigit niining vehicular accident. So, mag-amping gyud kanunay sa ato nga pagmaneho. And sa mga negosyante diha, ato nga pahinumdom nga ting-renew na usab, no, sa ato nga kining mga business permits. Alright, ari ta sa ato nga peace and order situation. Oh, so far, sama sa uban nga mga probinsya, generally peaceful sab ang probinsya sa Southern Leyte. Adunay gihimo nga manhunt operation diin malampusong nasikop ang ato nga gikonsidera nga wanted person sa kaso nga acts of lasciviousness kagahapon kanang adlaw sa dakbayan sa Maasin. And sa ato nga update sa Sugang Dagitab, so far wala tay abiso gikan sa ato nga SULECO. And pahinumdom na lang day pud nato, no, sa ato nga mga member consumer owners, no, since ana na kita sa buwan sa Enero, karong buwana, ipatuman na pagbalik sa ato nga SULECO ang ilaha nga disconnection or pagpamutol sa linya, ilabi na tong mga wala nakabayad, no, sa ilaha nga bill sa kuryente for the past November and December. Kay nasayran man to nato nga last November nagpakanaog og ERC advisory ang ato nga Energy Regulatory Commission o kalabot niining pagsuspenso sa pagputol para pagtabang sa ato nga mga kaigsuonan nga nabiktima sa Bagyong Tino ug Super Typhoon Uwan. However, karong buwan sa Enero, balik na. No, balik na sa pagpamutol ang ato nga mga linemen sa SULECO. So please settle sa inyo nga mga outstanding nga mga bayronon, no, sa ato nga SULECO. Alright, ari ta sa ato nga mga nahipos nga balita para karong adlaw nga Miyerkules. Maasin City, mudawat na og entry sa Sakay-Sakay Festival. Tech for Ed Center sa Saint Bernard, nakaandam alang sa business permit renewal. Samtang 61 ka mga senior citizens sa lungsod sa Limasawa, Southern Leyte, recipient sa Expanded Centenarian Act. Og food redemption ilawom sa Walang Gutom Program, gipahigayon diha sa lungsod sa Hinunangan. Ya, sa ato nga pagbalik, mga ka-RP, ato nang ihatod ang hingpit nga detalye sa mga balita. Usa, standby, stay tuned, kay mobalik pa kita human lang nining mga pipila nato ka pahinumdom. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipinas. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, Tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Good morning, Eastern Visayas. And yes, we are back, mga ka-RP, iton oras alas 8:34 sa buntag. Padayon kamo nga nagpaminaw sa aton nga programa, ang Good Morning Eastern Visayas. Shout out ta sa mga nagtan-aw karon sa aton nga Facebook live stream. Oh, thank you so much sa inyong way puas nga pagsubaybay sa aton nga programa. Yes, bueno, sa ngalan sa aton nga station manager, Sir Dindo Alaras. Again, kini inyong alagad sa kahanginan, Dalia Orit Atwil. And kauban naton sa master control, Kuya Rito Cabales. Yes, ginpuntuhaton ng siren ang hingpit nga detalye sa mga balita. Unahon ta ngadto sa update sa Borongan City, DYES, pinaagi kang Ate Daisy Lalosa Bilizar. Yes, Ate Daisy, good morning pagbalik. Good morning, Eastern Visayas. Otro magandang morning, Miss Dalia, ngan we're saying good morning anay hiton aton liwat viewers online, hira Franz Navarrete Probig is saying good morning, Eastern Visayas, ngan hira Pada Jude. Thank you for watching. Ngan syahan nga balita nahikay han Radyo Pilipinas sa Borongan para yana nga adlaw, January 7, 2026, sobra 22,000 nga pamilya o ekibalente hin 74,000 ka tawo apektado hin shear line didi ha Eastern Samar, sumala han PDRRMO. An detalye han report tikang kan Pen Pomida. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report. Umabot ha 22,084 nga pamilya o 74,578 indibidwal tikang ha magkalain-lain nga bungto han Eastern Samar an apektuhan han maraot nga panahon nga dara han shear line, sumala Situational Report Number 3 han PDRRMO alas 5:30 han kulop, Enero 5. Pinakadamo nga apektado an nahitala ha Llorente, Dolores, Lawaan, Jipapad, Borongan ngan Arteche, samtang 717 nga pamilya o 2,431 nga indibidwal an gin-evacuate, kadam-an tikang ha Jipapad ngan Arteche. An iba nga evacuees gintugotan na nga makabalik ha ira mga balay katapos humuphop an baha. May-ada duha nga nawawara nga indibidwal ha bungto han Llorente, diin an usa nahikit-an nga buhi, samtang padayon pa an pagbiling ngan pag-rescue ha usa pa. Nahitala liwat an pagbaha ha 62 nga barangay ha bug-os nga probinsya nga may kahiladmon han tubig tikang tuhod tubtob pasugbong, bisan kon kadam-an yana ay nag-ubos na an baha. May-ada gihapon mga insidente hin landslide ha Taft ngan Borongan, ngan may mga dalan nga passable na ngan may-ada diri pa naagian. Sumala ha PDRRMO, passable an mga dalan ngan tulay, ngan functional an supply han kuryente ngan komunikasyon. May-ada suspensyon hin mga klase nga tanan nga lebel ha bug-os nga Eastern Samar Enero 5, subay han executive order han provincial government. Samtang padayon naman nga ginpapakusog han local government unit han Arteche, Eastern Samar an paghatag hin bulig ha mga pamilya nga naapektuhan han pagbaha tungod han makusog nga uran nga dara han shear line, labi na ha mga barangay nga hirani ha salog. Personal nga nakiusa hi Mayor Susan Evardone upod han municipal administrator nga hi Rolly Evardone ha pagpreparar ngan pag-repack han kadugangan nga relief goods basi madagmit an distribusyon han bulig ngadto ha mga apektado nga residente. Ini indugang pa ha mga una na nga gin-andam nga prepositioned relief supplies han local government unit. Sumala han Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, kadagmitan nga ipanahatag an kadugangan nga food packs ngan iba pa nga panguna nga kinahanglanon ngadto ha mga biktima han pagbaha. Para ha Bagong Pilipinas, ini hi Penelope Pomida, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Damo nga salamat han report, Ate Pen Pumida. Good morning, Eastern Visayas. Belated happy, happy birthday kan kaupod Pen Pumida sa DYES Radyo Pilipinas sa Borongan. Dako nga diskwento sa mga temprano nga magbabayad sa buhis sa Calbayog ipapatuman sa detalye. Adi an report ni Suzette Pretencio. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Gin-awhag san Calbayog City Treasurer's Office an publiko nga samantalahon an mga diskwento sa buhis sa temprano nga pagbabayad yana nga tuig 2026. Basar sa abiso, may 20 porsyento nga diskwento sa real property tax para sa mga magbabayad matikang Enero 1 hangtod 31. Samtang 10 porsyento naman an diskwento para sa mga magbabayad tikang Pebrero 1 hangtod Marso 31, 2026. May-ada liwat 10 porsyento nga diskwento sa business tax para sa mga negosyante nga magbabayad hangtod Pebrero 28, 2026. Ginpapahinumdom liwat an publiko nga bayaran sa husto nga panahon an Community Tax Certificate o sedula agod malikyan an penalty hangtod Pebrero 28, 2026. Samtang an mga propesyonal gin-awhag nga bayaran an ira Professional Tax Receipt o PTR tikang Enero 1 hangtod 31 agod magpabilin nga waray multa. Panawagan san City Treasurer's Office, diri na hulton an deadline magbayad san temprano ngan makigsumpayan sa padayon nga pag-uswag san syudad yana nga tuig 2026. Para sa Bagong Pilipinas, Suzette Pretencio, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Salamat, Suzette, sa imo report. Good morning, Eastern Visayas. Nahibaroan tikang kan Miss Katrina de la Cruz, an provincial assessor sa Norte san Samar, nga yaon yana ginpapatuman nga amnestiya san buhis san pagtagatuna o propiedad sa adton wara kabayari tikang tuig 2024 tipaubos. Dida san interview san PIA, nasugad an provincial assessor nga ini nga amnestiya in para san real properties ngan may delinquency. Karuyag sidngon, tikang san tuig 2024 tipaubos, tatanggalon an ngatanan nga penalty, surcharges, ngan interest, ngan an babayaran na la mao an basic nga buhis. San pagpahinumdom, pira na ka tuig an naglabay san pinakaurhi nga pag-imponer san amnestiya san pagtagabuhis san tuna o propiedad. Ini nga pag-imponer san amnestiya in nasubay san balaodnon nasyonal nga nagtutumuyo nga mahapsay ngan matuhay an ngatanan nga records tungod kay nasyonal ini nga isyu nga delinquency, sugad ni De la Cruz. Sa talaan sa probinsya, damo pa an diri nagbabayad san buhis san tuna. Damo an diri nakokolekta, ngan sugad ni De la Cruz nga kinahanglan ma-develop an habit san mga tawo nga magbayad san buhis. An amnestiya gintalaan tubtob sa Hulyo 5, 2026. Kay an gin-aaghat adto na yaon mga kabaraydan nga kumadto sa Treasurer's Office sa tagsa-tagsa nga mga bungto para sini. Sugad ni De la Cruz, ginbuhat nira an tax campaign sini nga pagtag-amnestiya pinaagi san paglibot san mga burubungto kaupod an Provincial ngan Municipal Treasurer's Office, Provincial and Municipal Assessor's Office, pagkondukto san public hearing ngan iba pa nga pamaagi sin pagpasabot. Sa iya mensahe san katawhan, nasugad an provincial assessor nga mahigara kunta maniguro an kada tagsa nga yaon real property nga magbayad san buwis kay dako sini an bulig ngada sa gobyerno, labi na dida san Special Education Fund kay parte san buwis nga binabayaran nahingangadto san sektor san edukasyon. Back to you, Ma'am Dahlia. Good morning, Eastern Visayas. Samtang sa aton update dinhi sa Southern Leyte, update kita ngadto sa Pacific area. Food redemption ilawom sa Walang Gutom Program, gipahigayon sa lungsod sa Hinunangan. Para sa report, ania si Aljon Malot. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report. Yes, Aljon. Malampusong gipahigayon ang food redemption program ilawom sa Walang Gutom Program sa Hinunangan, Southern Leyte, niadtong Enero 6. Nasayran nga ubay-ubay ang nahimong benepisyaryo sa among programa, kinsang nakauli ug nagkadi ang abot sa agrikultura. Gitaho nga kini kabahin sa paningkamot sa gobyerno nga mapakunhod ang kagutom ug mapalambo ang kahimtang sa nutrisyon sa mga bulnerableng pamilya. kan higihila nga food stamp program. Ang Walang Gutom Program usa ka flagship program sa administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. batok ha gutom. Ngani, sa iyang ikaupat nga State of the Nation Address, gipahayag ni Presidente Marcos Jr. ang iyang direktiba sa pagdugang sa mga benepisyaryo sa Walang Gutom Program sa tinguha nga malakip ang tanang food poor household sa maong programa ug tapuson ang kagutom sa tuig 2028. Kabahin hini, nagparayag og pagpasalamat an lokal nga panggamhanan sa hinunangan sa nasudnong gobyerno sa paghatod sa maong programa sa lungsod nga makatabang sa pagpalambo sa kinabuhi sa mga pamilya. Balita gikan sa lungsod sa Hinunangan para sa Bagong Pilipinas, Aljon Malot, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Yes, daghang salamat sa imong report, Sir Aljon Malot. Good morning, Eastern Visayas. An aton oras, mga kasangkayan, may-ada na 43 minutos sa nakalabay han alas 8 ha aga. Ngan dugang nga balita nahikay han Radyo Pilipinas, Borongan. Pinakasyahan nga 2026 sa Liga ng mga Barangay Meeting gindumara ha bag-o nga Liga Hall Building. Samtang pag-alutaga hin pondo para ha voluntary membership ha Pag-IBIG, pagbubuhaton nga geological o archaeological site assessment upod han gintagad han Liga. An detalye han report tikang kan Engineer Sok Aberia. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas, report. Nagdumara an pinakasyahan nga ikinabulan nga meeting hit tuig 2026 han Liga ng mga Barangay LNB Borongan City Chapter nga pinangunahan ni LNB President Chin Ibarbi han Martes, Enero 6, nga ginbuhat ha pinakasyahan liwat nga higayon ha LNB Hall han Liga Building ha Government Complex sa Barangay Campisao. Upod han gintalakay hini nga meeting adton pag-alutaga han Barangay Local Government Unit, BLGU, hin pondo para hit boluntaryo nga pagmiyembro hit barangay official sa Pag-IBIG o Home Development Mutual Fund. Gintagad liwat adton iginpada ngadto komunikasyon han City Accounting Office may kalabutan han barangay clearance fees nga makakarawat han mga BLGU, lakip an pagpahinumdom han mga punong barangay nga wara pa pakakatuman an City Ordinance Number 179, Series of 2020, an ordinance authorizing the City of Borongan to collect the corresponding barangay clearance fee for any business-related transaction nga maghurma na han nasabi nga ordinansa. Ug gintratar liwat an komunikasyon tikang ha City Cultural Heritage Unit kasumpay han pagbubuhaton nga geological ug archaeological site assessments, mapping, field schools ug research para hit scientific ug historical evaluation hiton mga lugar han 19 nga mga barangay hit syudad han Borongan nga pagdudumaraon hit lokal nga pamunuan, kabulig iton University of the Philippines Diliman Campus, National Institute of Geological Sciences. Ngan iginsayod kadungan han pag-aro han Comelec Borongan City an bulig han BLGU ha pagdudumaraon nga voter registration han buhatan han mga barangay han syudad, partikular na adton igin-schedule yana nga bulan hit Enero 2026. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Damo nga salamat han report, Ate Sok Aberia. Good morning, Eastern Visayas. Bag-o nga fire marshal san Santa Margarita nagsaad nga papakusgon an public safety ngan kampanya kontra san sunog siring nga bungto. Sa detalye, adi an report ni Suzette Pretencio. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas, report. Malipayon nga ginkarawat ni Santa Margarita Mayor Felix Roma Panganuron an bag-o nga ginbutang nga Municipal Fire Marshal nga si Senior Fire Officer 4 Erwin Dominguez sa usa nga courtesy meeting nga gindumara kakulop Enero 6, 2026 sa buhatan san alkalde. Pormal nga ginpakilala si SFO4 Dominguez komo bag-o nga lider san Bureau of Fire Protection sa bungto san Santa Margarita, Samar, nga mangunguna sa pagparig-on san mga pitad sa fire prevention ngan fire suppression sa bungto. Sa ira meeting, ginhatagan duon ni Dominguez an iya hul-os nga suporta sa mga reporma sa public safety ngan an importansya san mas mahugot nga sumpayan ngan koordinasyon sa gobyerno lokal. Katuyoanan san BFP Santa Margarita nga mas maproteheran pa an mga molupyo kontra sa sunog pinaagi san madagmit nga nagkakaurusa nga inisyatiba kaupod an gobyerno lokal san Santa Margarita. Para sa Bagong Pilipinas, Suzette Pretencio, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Salamat, Suset, sa imo report. Good morning, Eastern Visayas. Nahibaroan dida san post-terminal report san PDRRMC as of January 6, 2026, nga 24 nga mga bungto nga sakop sa probinsya, 46 nga barangay, 2,389 nga pamilya, ngan 3,938 nga indibidwal an naapektaran san shear line nga nagtikang Enero 3 ngan 5 ngadto san 5. Tungod san makusog ngan diretso nga pag-uran, nahitalaan nga yaon 26 nga barangay an nabaha, duha nga landslide ngan soil erosion o pag-anas. Wara nahi-report nga nawara an kinabuhi, nawara nga nasamaran. Umabot 500,000 an nahi-report san danyos dida san agrikultura ngan wara nahitalaan nga danyos san kabablayan. San Enero 3, san kulop nagpagawas an Coast Guard san advisory pagsuspender san mga biyahe san mga sarakyan pandagat ngan nahibalik pa la an normal nga operasyon san kulop san Lunes nga adlaw. Para masiguro an seguridad sa kabataan, nagpagawas si Governor Harris Christopher Ongchuan sin notisya san pagsuspender san klase san ngatanan nga level san panutdoan, ngan ginsuspender liwat an pantrabahoan san Lunes nga adlaw, Enero 5. Sa phone interview san PIA ngada sa DPWH First District Engineering Office, nahibaroan nga ngatanan nga kalsada, primary ngan secondary, sakop san ira area of coverage, inaagian san ngatanan nga klase san sarakyan. Padayon an pagbantay san ngatanan nga mga MDRRMOs san notisya san PAGASA nga nagpapanawagan san ngatanan nga pirmi mag-ikmat san bisan nano nga kalamidad ngan maging andam mamati san mga anunsyo nga ginpapahamtang ngan ginpapatuman san mga awtoridad sa gobyerno man nasyonal man o lokal. Good morning, Eastern Visayas. Sa dugang pa nato nga balita dinhi sa Southern Leyte, Maasin City LGU modawat na og entry sa Sakay-Sakay Festival. Ania ang atong report. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report. Gisugdan na sa Office of the City Tourism ang pagpangandam alang sa umaabot nga Sakay-Sakay Festival karong buwana. Matud pa kan City Tourism Officer Attorney Chen Abria, sugod kagahapon, opisyal na sila nga nanawat og entries alang ato mga buot nga mosalmot sa kalihukan. Giyawhag ang mga desidido nga mosalmot nga magpasa sa ilang entry ug dili na paaboton ang deadline, sanglit limitado lamang ang slots sa mga pa-contest matag kategorya. Lakip sa mga kategorya nga itanyag karong tuiga mao ang bangka, pump boat, higante, ug coastal icon decor category. Gikasayran nga anaa sa kapin 300,000 pesos ang gialokar nga budget sa LGU sa nahisgutan nga festival, mas ubos kon itandi sa mga niaging katuigan. Ang Sakay-Sakay Festival usa ka tinuig nga kalihukan agi og pasidungog sa Batang Jesus nga nagdani sa mga deboto sa lokalidad sa pagsalmot sa aktibidad nga gisuportaan sa lokal nga kagamhanan ug nigahin og pondo alang sa maong katuyoan. Balita gikan sa dakbayan sa Maasin, para sa Bagong Pilipinas, Dalia Orita Tuil, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Atong oras, 8 minutos sa dili pa mag-alas 9 sa buntag. Good morning, Eastern Visayas. Samtang ha lain naman nga notisya, taripa han kuryente para han bulan han Disyembre nag-uminto, sumala han Eastern Samar Electric Cooperative. An detalye han report tikang kan Dayan Camplon. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Naghitaas hin 35 centavos an taripa han kuryente para han bulan han Disyembre tuig 2025. Ha pagkayana, aada na ha 13.23 pesos per kilowatt hour an taripa han kuryente para han mga residential buildings, tikang han 12.88 pesos per kilowatt hour nga taripa han bulan han Nobyembre tuig 2025. Sugad man, naghataas liwat hin 36 centavos per kilowatt hour an taripa han kuryente han mga commercial, industrial ngan public buildings. Aada na ha 11.96 pesos per kilowatt hour an taripa han kuryente han nasabi nga klasipikasyon para han bulan han Disyembre, tikang ha 11.60 pesos per kilowatt hour dida hadto Nobyembre. Ini nga impormasyon inbasar ha pinakuri nga abiso nga ginpagawas han Eastern Samar Electric Cooperative kakulop nga adlaw, Enero 6, tuig 2026. Dako nga parte an paghitaas hini nga taripa han kuryente an paghitaas liwat han generation system charge nga inabot ha 29 centavos per kilowatt hour. An generation system charge nga nakomposto han haros 50% han pangkabug-osan nga binabayaran han member consumer owner han kuryente ha kada bulan. Ini an tinatawag liwat nga pass-on charge kay nadiretso ini ha WESM o ha mga generation companies nga nakakontrata ha kooperatiba. Sigon pa ha ESAMELCO, an taripa han kuryente naaprobado han Energy Regulatory Commission antes ini igpatuman ha mga distribution utility. Kaupod nga nakomposto han taripa han kuryente an system loss charge, mga subsidiya, ngan tax para ha gobyerno. Impormasyon nahikay pinaagi han Eastern Samar Electric Cooperative. Para ha Bagong Pilipinas, Dian Camplon, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Damo nga salamat han report, Dian Camplon. Good morning, Eastern Visayas. Dugang pa naton nga balita didi sa tikang naman sa PRO 8, komo kaparte san ginpakurokusog nga ungara para mamantener an peace and order, an Police Regional Office 8, ilarom san liderato ni Police Brigadier General Jason Capoy, Regional Director, ilarom san superbisyon ni Acting Chief PNP Police Lieutenant General Jose Melencionan Artates Jr. Nag-record sadton ira mga ginpanhimo dida san ira major law enforcement campaigns sa bug-os nga Eastern Visayas tikang Enero 1 ngadto Disyembre 31, 2025. Ilarom san kampanya kontra san illegal drugs, an PRO 8 nagdumara san matotal nga 1,085 operations nga nagresulta san kadakop san 1,310 suspects. An mga awtoridad nagkumpiskar san illegal drugs nga may combined weight san 23,194.96 grams, nakonsister san 15,768.79 gramos san shabu, 773.76 gramos san marijuana, ngan 6,652.41 gramos san cocaine nga may-ada matotal nga kantidad sin 113,913,928 pesos. Sa pagsuporta naman san kanan gobyerno anti-insurgency campaign, an PRO 8 nag-facilitate san pag-surrender san 204 nga mga Communist Terrorist Group members. Matotal san 60 nga mga armas de fuego ngan 14 nga mga bomba, amo ini an ginsurrender, samtang 34 nga CTG members an pinandakop durante san sini nga panahon. An campaign kontra san illegal gambling nagresulta sa 709 nga mga operasyon, ngadto sa pagdakop san 1,891 ka tawo ngan kakumpiskar san ira gambling money nga kantidad sin 361,227 pesos. Samtang an PRO 8 nagkurukusog san ira ungara kontra san illegal fishing. Nagdumara 1,990 operations nga nakadakop san 3,702 nga mga violators. Nakumpiskar nga mga isda ngan iba nga fishing paraphernalias an nagkantidad tanan sin 173,060,055 pesos. Sa ira pakigbisog pag-ato kontra san illegal logging, an PRO 8 an nakagpatuman san 436 nga operasyon sa nagresulta san kadakop san 513 ka tawo ngan kakumpiskar san mga pinanlagadi nga kahoy ngan iba pa nga related paraphernalia sa kantidad 6,600,750 pesos. Amo adto an nakuha naton nga balita tikang sa FB page san Police Calbayog. 2 minutos antes san alas 9, dinhi na la tubtob an participation san DYOG Radyo Pilipinas sa Calbayog sa Good Morning Eastern Visayas. Sa ngaran sa nakaupod ko sa kontrol, si Joven Cardenas, ini naman iyo nakaupod, Jean Nabilon. Salamat. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Okay, good morning, Eastern Visayas. Waray na ako time san akon third news. Malalapos na kita san time. So, sa ngaran san amon regional head, Rian Arinto, ngan san bug-os nga pamilya san PCO. Ini si Eileen Alazondia sa Philippine Information Agency, nanimo latag sa iyo sin maupay nga aga. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Yes, Ate Days. Ngan tikang naman didi ha Radyo Pilipinas, Borongan, ilanat ko la ha iton amon urhi nga balita. Mahitungod ini haton barangay chairman ha Oras nga namatay matapos bun-on an suspitsado nadakop han mga pulis. Nagpapadayon an imbestigasyon han mga awtoridad mahitungod han madugo nga panmuno nga nagresulta han kamatayon han punong barangay ha Barangay Tigib, Oras, kakulop nga adlaw. Sumala han report han Oras Municipal Police Station, ginkilala aton biktima nga hi alias Nani, 56 anyos, may asawa, dati nga pulis, ngan barangay chairman han nasabi nga lugar. Subay han imbestigasyon, banda alas 7:50 han aga kakulop, samtang tipabalik na unta an biktima ha ira balay sakay haton iya motor, katapos idul-ong an iya asawa ha ira tindahan, tigda na la hiya nga gintapo han suspitsado ngan ginbuno dida hin usa nga interseksyon. Mga 40 metros na la an distansya ha residensya han biktima. Ginkilala adton suspitsado nga hi alias Rick, 45 anyos, ngan residente ha Barangay Butnga han nasabi nga bungto. Ginsisiring nga ginamit adton suspitsado hin dipang ha pagbuhat han krimen. Ngan bisan kon samad na adton biktima, nakaya pa hini nga lumugsong hadton iya motor para mangaro hin tabang, kundi ginlanat la gihapon hiya han suspitsado ngan utro nga ginpanmuno nga nagresulta han kamatay hini. Dagmit nga gindara adton biktima ha Oras Doctors Hospital pinaagi han Emergency Response Team, kundi igindeklarar ini nga dead on arrival ni Dr. Renan Leo Gavan mga alas 8:57 han aga kakulop. Dayon naman nga nagdumara hin hot pursuit operation adton mga personahe han Oras Municipal Police Station ha pagpanguna ni Police Captain Eric Balbabuco, Acting Chief of Police. Nadakop adton suspitsado didto hin usa nga tay-aw nga balay ha kabugkiran nga parte han Barangay Camanga, Oras. Nagawas ha una nga imbestigasyon nga personal grudge o dumot an dako nga rason kon kay ano nga nabuhat han gintatahapan an nasabi nga krimen. Ha pagkayana, aada na ha kustodiya han Oras MPS adton suspitsado upod an armas nga gingamit, samtang ginaandam na an kaangayan nga kaso nga igpapasaka ha korte. So, bueno, mga kasangkayan na Miss Dahlia, Miss Eileen, and Jean, dinhi namon tinatapos an pagpahamtang han mga balita, impormasyon tikang didi ha Radyo Pilipinas, Borongan. Ngan ha ngaran hiton amon station manager, Ate Ruth Rivera Abunda, an aton news contributors yana, Engineer So Caberia, Ate Pen Pomida, Dayan Camplon, ngan didi naman ha technical, ha supervision ni Chief Tech Joy Policarpio, Engineer RV Dadios, an aton naging kapartner, ini hi Daisy Lalosa Belizar. Nasiring damo nga salamat ngan maupay nga aga ha aton ngatanan. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Yes, thank you so much, Ate Daisy Lalosa Belizar. Ingon man sa ato nga kauban diha sa DYOG, Radyo Pilipinas Calbayog, Sir Jean Novelon, PIA Northern Samar, Ma'am Eileen Diaz. Salamat sa inyo nga pag-uban kanato karong buntaga. Sa ngalan sa ato nga station manager, Sir Dindo Alaras, kini inyo nga alagad sa kahanginan, Dahlia Orit Atwil. Salamat sa ato nga nakauban sa master control, Kuya Rito Cabales. Ingon man ang ato nga mga work immersion students. Ug Kuya Jun Antegra, good morning. Yes, good morning, Eastern Visayas. Mayong buntag kanato ngatanan. Good morning, Eastern Visayas. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo.